Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Tengiring beriuk-riuk syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring beriuk-riuk berselawat salam ojok Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, eleq malem saq mangkin niki tengiring beriuk-riuk bicara sekediq, berembe tekad care pelungguh tetiang niki eleq dalem saq besedekah, nggih. Adin saq keterimaq bae sedekah pelungguh tetiang niki isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi pun isiq pelungguh yaq besedekah. Baik nike yaq besedekah isiq aiq putih, yaq besedekah isiq kupi, isiq gule, yaq besedekah isiq kalimah astaghfirullahalazim, yaq besedekah isiq kalimah la ilaha illallah, yaq besedekah isiq selawat salam ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berembe yaq tentang adin saq sedekah-sedekah pelungguh tetiang niki teterimaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eleq dalem pelungguh tetiang saq besedekah. Misal pelungguh tetiang tetakiran kelebihan rezeki isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tegerak ate angen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, eleq besedekah, eleq jamaah zikir niki artin pelungguh tetiang ngepet kemaraq nike. Berembe yaq tecare adin saq keterimaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala sedekah pelungguh tetiang niki. Nah, pelungguh tetiang niki harus tetu-tetu ngerti, harus tetu-tetu sadar, nggih. Dengan muah selesai isiq teperiap niki kan. Napi saq pelungguh tetiang sedekahan niki. Nah, dengan muah selesai isiq teperiap, lamun araq sempat buq tebait aiq wudu, buq tetoko leleq sedin saq yaq sedekahan nike saq ndeq teman lalo sampean nike. Dengan tuah tokol nike, nah, ie buq temerenung, merindeng. Eh, neneq kaji, unin angen ke. Selapuq saq yaq kaji sedekahan niki, ie dateng langan pelungguh dekaji. Lamun bahase Arab, hadza minka. Saq niki-niki kepetang saq yaq kaji sedekahan niki, neneq kaji, ie dateng langan pelungguh dekaji. Silaq teperiteng beras kolak pelungguh tetiang niki ndeq tao pinaq. Selapuq-lapuq ie dateng langan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selain isiq Allah nike, ie tepiaq jari langan, ie tepiaq jari sebab, ie tepiaq jari jalan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie jalan, ie langan, ie sebab rezeki nike sampe ojok pelungguh tetiang niki. Laguq sejati nike jaq saq langan dateng adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian terus teperiteng, sai saq ican keangen mele besedekah? Tentu ndeq naraq lain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan tuah tekican angen mele besedekah isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, lalo temeken, yaq tebeli napi saq yaq teperiapan atau napi saq yaq sedekahan nike. Berindeng temalik. Sai ican kekuatan, kemampuan, buq tebau sampe peken saq lalo meken belanje nike? Ndeq naraq lain, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malik berineng, sai ican penaoq atau ilmu, bu tetaoq napi yaq tebeli nike. Yaq tebeli sebie jage, yaq tebeli manok jage, sai ican ilmu atau penaoq nike, bu tetaoq sai yaq tebeli nike. Ndeq naraq lain, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian sai saq ican pelungguh de tiang idup nike. Ie bu tetao berangen, ie bu naraq kekuatan, ie bu naraq penaoq. Ndeq naraq lain, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian sai saq ican pelungguh de tiang niki tao dedengah. Ie bu tao dedengah neji pire aji ne pereji barang siq dengan saq bedagang nike. Tao dedengah. Sai ican tependengah nike. Ndeq naraq lain, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malik berindang, sai ican penyerioq, bu tetao bedeang, mbe gule, mbe peksin, mbe kupi, mbe bawang, mbe sebie. Tao tebedeang, sesebab tetao nyerioqan. Sai ican pelungguh de tiang niki tao nyerioqan. Ndeq naraq lain, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malik berindang, sai ican pelungguh de tiang niki tao ngeraos, bu tetao beregaq, kan? Ani tetanjaq aji semene, tao ngeregaq aji semene, maraq nike. Ndeq naraq lain saq ican pelungguh de tiang tao ngeraos nike adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka lamun tiang indeng saq niki, sekediq pun ndeq naraq entan terlibatan pelungguh de tiang niki, walaupun maraq idap pelungguh de tiang doang. Maraq idap pelungguh de tiang saq meriap, maraq idap pelungguh de tiang saq lalo meken, laguq lamun tindeng daleman lain, lamun ndeq idup ndeq tetao lalo meken. Lamun ndeq idup ndeq tetao meriap. Sai saq idupan nike ndeq naraq lain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka syukur alhamdulillah, tekedun awak niki isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala gaweq kesolahan. Sedekah nike kan amal paling solah, amal bagus sedekah nike. Bu kedun awak niki isiq Allah Ta'ala, ye jalan sampean sedekah awak niki. Tatkala sadar niki doang niki wah ie lebih atas pangkat langan pahala. Saq sadar tujuh Allah Subhanahu wa Ta'ala niki. Nah, pantes Allahumma hadza minka, leleq kaji. Selapuq saq kaji yaq sedekahan niki ye dateng langan pelungguh de kaji. Nah, bu kaji yaq sedekahan. Yaq jalani perentah pelungguh de kaji neneq kaji. Bu kaji tunas neneq kaji. Sampean fadilah sedekah niki. Sampean kelebihan sedekah niki. Sampean pahala sedekah niki. Ojok almarhum amaq kaji, almarhumah inaq kaji, atau ojok selapuq keluarga kaji saq masih idup maupun saq sampun meninggal dunia. Adin ican bae neneq kaji berkat sedekah niki adin saq bahagia selamet. Selapuq keluarga kaji saq masih idup maupun saq sampun meninggal dunia. Atau adin jaq niatan untuk penyakit. Kaji tunas keredaan pelungguh de kaji, neneq kaji berkat sedekah niki ican kaji sehat langan penyakit niki. Tapi saq penyakit niki sebut bu tunas ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, dengan wah maraq nike care, nah, ye bu tebace selawat paling kurang telu kali selawat Nabi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, atau Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, atau Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Waalaikumsalam. Nah, ye terus bu tebace Al-Fatihah mane-mane sekali. Fatihah nike ie jari simbol, nggih. Fatihah nike ie simbol langan Nur Muhammad. Ie simbol Nur Muhammad, Fatihah nike. Ie tekadu bukaq diriq, Sekaligus ie tekadu bukaq keredaan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun selawat Nabi saq baruq nike, ie jari mas kawin lepipun amal pelungguh tiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie syarat teterimaq. Lepipun amal pelungguh tiang nike, bahkan sembahyang pun lamun ndeq araq selawat, ndeq teterimaq. Karena selawat Nabi nike, ie jari mahar, ie jari mas kawin. Agak sendeq teman sampean sedekah nike, ndaq ndeq bacean mahar, dulu mas kawin nike. Selawat ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ie pun tebace Suratul Fatihah atau Fatihah. Fatihah nike ie simbol langan Nur Muhammad. Lamun tecoba bebukaq Al-Quran, bu perhatian surat Al-Fatihah nike. Empat ayat eleq surat Al-Fatihah nike, huruf eleq penutup ayat nike adalah huruf nun, empat kelueq. Ie kembe pun empat kelueq nike huruf penutup ayat nike huruf nun, sengaq kelueq kalimah la ilaha illallah nike empat. La ilaha illa Allah, empat. Nah, ie pun empat huruf nun eleq penutup ayat huruf surat Al-Fatihah nike. Kemudian telu huruf mim eleq penutup ayat surat Al-Fatihah nike. Ie kembe pun telu, nike simbol langan Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah kelueq kalimah telu. Muhammad Rasul Allah, Muhammadur Rasulullah. Napi kene nun? Nun nike artin nur, mim niki artin Muhammad. Nah, jari simbol langan Fatihah nike adalah Nur Muhammad. Harus tebukaq diriq, sengaq Fatihah nike artin pebukaq diriq. Adeq kenal bahwa sebenar-benar diriq secara zahir batin adalah Nur Muhammad. Maraq nike. Nah, ie pun kebacean Fatihah Nabi saq pelungguh tiang yaq sedekahan nike. Sengaq eleq dalem pengkajian hakikat, pelungguh tiang saq bepekayunan yaq mele kenal diri niki, lamun eleq tasawuf muhakkikin. Tasawuf muhakkikin muni teparan niki, nggih. Jalan untuk mengenal Allah saq pertame harus taoq Nabi saq paling julun ciptaan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue, Nabi asal usul selapuq lakeh niki, Nabi asal usul, Nabi isiq ciptaan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harus pelungguh tiang taoq niki lamun tegali melalui tasawuf muhakkikin. Saq paling julun ciptaan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah Nur Muhammad. Bu selapuq lakeh niki, ie ciptaan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui Nur Muhammad. Termasuk roh nyawe jasad pelungguh tiang, roh nyawe jasad keluarge-keluarge pelungguh tiang saq sampun meninggal dunie. Ie jari bahan kadu ciptaan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah Nur Muhammad itu. Nah, ie pun perlu bace Fatihah juluq sendeq teman besedekah niki. Walaupun tiang besedekah isiq aiq putih, adeq temu baik tekatan juluq di dalem batin, di dalem niat, sai saq yaq sedekahan nike. Nah, ie pun tebace selawat telu kali, Fatihah mane-mane sekali, ie pun sampean sedekah nike. Ukuran timaq nian ndeq sempat yaq tumunan bareh Nabi saq pelungguh tiang niki sedekahan ndeq masalah. Sehingga wah jari wah siq serah jok Allah Taala kan, baruq leq dalem kepribadian niki kan, bu ndeq tumunan bareh kene saq ne besedekah semene, saq ne besedekah semene, ndeq tumunan, ndeq masalah. Sehingga wah jari siq serah diriq. Wah taun teramuan diriq, nah, maraq nike ndeq tampak perlu yaq tumunan bae. Bu ndaq gelisah, ndaq sedih, timaq ndeq tumunan. Laguq kadu care saq baruq nike. Kadu care saq baruq nike. sabda beriuk-riuk perajahan niki nggih. Sengaq base Nabi, "Innamal a'malu binniyat." Selapuq amal pegawean niki, ie tergantung niat pelungguh tetiang niki. Sengaq lamun ndeq berniat niki sekedar berbentuk sumbangan, jari ndeq berbentuk sedekah. Mungkin aden saq berbentuk sedekah, nggih. Nah, kemudian saq terakhir tiang matur kuitan tipaq pelungguh sami bahwa eleq deriki kan ie araq kotak amal, nggih. Nah, perlu pelungguh sami wikanang bahwa kotak amal niki, ie bedowe jari tukang gisi kempen, nggih, ndeq dapet tiang gisi, nggih. Saq jari tukang gisi kempen kotak amal niki adiq tiang Saidi. Ie buk tunjuk ie sengaq ie kesolahan Saidi. Saidi niki artin pemimpin. Artin ie jari pimpin tiang eleq majelis niki eleq bagian saq rehab-rehab bangunan niki. Sengaq tiang berembe yaq ngentan bahwa sedekah pelungguh sami seleq kotak amal niki adin bau jari sedekah jariah. Napi kenen sedekah jariah? Timaq temati, ie tetep ngalir pahala ojok kubur, ie aran sedekah jariah. Ie boleh dapet tiang nikmati, tiang suruq adiq tiang jari kompelan. Yaq tekedun rehab majelis niki lemaq. Kemungkinan yaq tebeli cat jage, yaq terombok kipas jage, atau araq mesin mate, kabel mate, speaker mate, kan? Ie isiq yaq periri. Adin jari sedekah jariah. Jari walaupun tetiang niki sampun meninggal dunia, setiap majelis niki tetauq zikir, pelungguh sami tetep yaq mauq hikmah. Tetep yaq tekirman isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala fadilah. Langan napi saq tegawe kebaikan atau kebagusan-kebagusan saq araq eleq majelis niki. Nah, bu, saq terakhir tiang iring pelungguh sami tengiring beriuk-riuk amalan dalam bentuk nyata. Napi saq pelungguh tiang bace eleq setiap selesai zikir eleq dalam ampure nike. Bu, mangkin teamalan dalam bentuk nyata, ndaq saq jari amal-amalan doang. Nah, telaksanaq dalam bentuk kenyataan. Maraq niki. Bersedekah perintah Allah, tecontohan isiq Rasulullah. Silaq tejalani perintah Allah, moga hidup jari barakah. Ndaq saq jari lelakaqan doang, kene niki buktian dalam hidup saq bilang jelo. Kemai ongkat lelakaqan. Laguq napi kene lamun dadi amalan dalam bentuk sedekah. Maraq niki. Kemudian bersedekah eleq jamaah zikir, nike amal sangat luhur. Sedekah dateng jok dalem kubur, jari jagaq langan sikse kubur. Tengiring beriuk-riuk amalan niki, nggih. Sengaq eleq dalem saq berzikir niki pelungguh tetiang nike laloq pade inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pelungguh tetiang nike laloq tetunas ampun maap ojok Allah Ta'ala melalui istighfar. Pelungguh tetiang nike tekangen saq kangen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui berselawat salam ojok beliau. Nah, bu, ie lai taq bersedekah. Eleq jamaah saq nike tunas ampun jok Allah Ta'ala, saq nike inget jok Allah Ta'ala, saq nike berselawat salam jok kekasih Allah Ta'ala, sangat isiq luar biase. Nah, ie bu bersedekah eleq jamaah zikir nike amal sangat luhur. Sedekah dateng ojok dalem kubur, napi kenen sedekah dateng ojok dalem kubur? Karena sedekah nike adalah perintah Allah. Bu gaweq perintah Allah, maka teperiakan isiq Allah. Bu periakan Allah nike ie dateng ojok dalem kubur. Bu ndeq nebeng malaikat Mungkar Nakir ie untuk lagar ojok dalem kubur. Tepelihara, telindungi isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala siq berkat sedekah pelungguh tetiang niki. Nah, jadi sekedar niki muzakarah dari malam saq mangkin niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.